Ya, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, cia. Cia, Jack. Ayo, Jack, terus sadiki le. Cia. Nah, pelan-pelan, pelan-pelan. Stop, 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 stop. Awas jang talewat. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu, selamat pagi. Tabea, selamat pagi juga. Apa kabar, Utu? Seperti kau lihat, ada sehat-sehat. Apakah kau kangen padaku? Iya, seperti juga yang kau rasakan. Baku dapa lagi torang dua selama 4 hari tidak bertemu. Iya. Terasa seperti setahun yang lalu. Bukan cuma setahun, 4 tahun. Jadi, 4 hari terasa 4 tahun. Banyak pendengar, apalagi pendengar-pendengar di Tondano dong bilang, "Aduh, so lama sekali tu, dapa rasa lama sekali." Baru te 4 hari so bilang lama sekali. Baru bilang do 4 hari. Apalagi kotong menghilang selamanya. Iya, selamanya. So detik-detik Utu deng Tin mo menghilang dari peredaran. Pokoknya apa, ada ya pengganti. Iya, nanti ada yang mo ganti. Iya, dorang bilang ada Alo, ada ponakan Arya. Iya. Pokoknya dorang, no? Iya. Pokoknya dorang-dorang, generasi penerus, to? Iya. Deng dorang le kok cerewet sama deng torang. Iya. Mar bagimana dang ngana pe kabar? Kabar ada bae-bae. Oh, bae-bae, sehat-sehat. Puji Tuhan, torang ada sehat. Kalaupun ada kurang sehat, bersyukur, to? Iya, betul. Karena hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Amin. Ngoni lia ini cuaca, cerah. Pe cerah. Secerah hati, perasaan dan cintaku kepada penonton dan pendengar acara Baober. Amin. Nah, bahagia, senang-senang. Senang. Jangan bikin-bikin susah tu hidup, to? Hidup ini bikin sanang. Ciptakan kebahagiaan. Suasana bahagia. Jangan pagi-pagi so tongka dagu. Pagi-pagi so bafeto. Pagi-pagi so merenungkan nasib. Iya. Nah, nasib menjadi bubur. Eh, salah kote. Iya. Nasi menjadi bubur kote. Pagi-pagi kurang rupa tu planet Mars. So terbang, piring terbang ke sana, piring terbang, pagi-pagi so banting sana, banting sini. Pagi-pagi so sapu so patah. Iya. Minta kote dapa so sapu mar tindis-tindis. Bafeto, maraju. Bafeto. Ada masalah, so mo gila kita, so stres, mati jo kita. Ih, mati jo dang. Kiapa dang? Iyo. Tau ada tu bagini. Iyo. Duh, so nda mampu kasiang kita ini. Ih, minta no pa Tuhan, berdoa. Pagi-pagi berdoa, so baca firman. Tuhan kase mampu kita pe masalah ini. Mampu lewat. Iya. Kalau ngoni bilang, "Tin, ngana pe mulu cuma sambarang." Apa? Iya. Ngoni kira kita nyanda lewati tu masalah paling basar skali sampe kacili? Betul. Ta so lewati. Jadi kalau cuma masalah-masalah kecil, kecil itu. Cuma di ujung kuku itu. Dari dorang bilang api basar sampe setetes embun. Sampe dia so jadi bara, sampe dia jadi abu. Mar yang pasti katu pagi-pagi bagini ya, torang lia cuaca mendukung. Iya, cuaca mendukung. Mari torang bersiap untuk melaksanakan aktivitas, baik di kantor, di pasar, di mana pun. Di rumah. Ibu-ibu rumah tangga di rumah, sudah laksanakan jo tu tugas kong bersyukur jo, to. Betul, amin. Nyanda usah ja pusing-pusing orang. Iya. Nyanda usah ja lihat-lihat kelebihan dan kekurangan orang. Pokoknya kalau itu jadi tong pe kewajiban, kerja jo. Ya, to? Jangan dong bilang serba zaman sekarang dia bilang. Nda usah jaga saling beda-bedakan. Oh, dia seperti ini, dia sebagainya, nda usah. Pokoknya apa yang jadi ngana pe kerja, kerja jo. Bagitu. Nyanda usah ngana mulai lia orang lain, nyanda usah. Nyanda mo sama ngana deng orang lain. Iya, selalu ada perbedaan. Ada kok Jawa mangente tu bilang, "Aduh, dia do pe apa, pe pekerjaan pe ringan sekali." Mangiri, bukan mangente. Iya. Kalau dia mangente, dia mangente pa kita, eh. Dia togor, eh. Jadi ada, ayo, ada tu bagitu. Kita terlalu lelah di sini. Kalau bandingkan dengan dorang pe kerja pe gampang dorang. Ih, sudah jo. Yang penting ngana dapa gaji, dapa bayar, so to? Itu. Kalau pa ASN dapa tukin, dapa uang makan, masih kurang. So itu, Leno. Itu karena nda ja bersyukur. Kita do tiap pi kantor dong suruh nae kalapa. Dia cuma kupas kalapa. Iyo, ada kan tu bagitu. Ada tu bagitu. Mengeluh, aduh, kita di rumah le, ini paitua le, dia pi kerja, se tinggal kita di rumah ya. Kita ibu rumah tangga. Mar kira le kita pi kerja di rumah dari bangun sampe so mo tidor nda abis-abis. Nah, itu. So bagitu. Bersyukur. Bersyukur jo. Samua ada kerja masing-masing, ada kegiatan masing-masing, ada tugas masing-masing. Tinggal bagaimana torang mo bersyukur, to? Menjalani kehidupan ini, jalani, nikmati dan disyukuri. Amin. Kalau tiga itu torang so jalani, sudah so aman itu. Sama deng dorang ja bilang to, kita do dari kenaikan sampe keturunan tidak berkedudukan. Nae bus kote. Ada orang yang bilang bagini, "Aduh, kita berdoa pa Tuhan, jang kase masalah pa kita." Ih, bagaimana ngana bertumbuh ngana pe iman kalau nda ada masalah? Biasanya harus ada masalah supaya ngana bisa lewati ni masalah. Iya. Kong itu menjadi kesaksian pa ngana bahwa kita pe hidup le nda senang-senang bagini. Kita le punya masalah ini, kita punya pergumulan ini, tapi kita bisa lewati. Iya, dorang bilang so jadi pengalaman. Iyo, iyo, to kadang-kadang dong bilang, "Aduh, cuma masalah bagini, ta so pernah alami." So pernah le. So pernah le. Iyo, to. Kecil itu. Ubur-ubur ikang lele, so pernah le. Jadi itu. Iyo, betul. Like terus. Like. Oke, kita mo salam dulu yang badengar di radio kacil, radio basar, di RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB dan di YouTube. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Semoga ada sehat-sehat, aman-aman, nyaman-nyaman, to? Tong mo salam juga untuk yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, cepat sembuh. Cepat bae, ne. Di rumah-rumah tahanan juga. Samua-samua di rumah-rumah tahanan, semangat. Selamat pagi. Hati yang gembira adalah obat. Bergembira pagi-pagi. Kan di rumah tahanan sekarang itu so enak. Di dalam ada kantin, di dalam ada tampa olahraga, betul. Toh? Di dalam ada tampa ibadah. Jadi, sama jo deng di rumah, no? Sama dorang bilang kan, dorang kan warga binaan. Iyo, warga binaan. Jadi katu, apa, tinggal torang dang mo menikmati di mana pun torang berada. Ada lain di rumah mewah nyanda menikmati, tapi ada di tahanan dong menikmati, to? Iyo, jadi ngana suka dang kita mo maso tahanan jo dang? Bukang. Apa dang? Maksudnya setidaknya serta ngana di sana ngana akan berubah. Suasana seperti ini menikmati, kalau ngana nikmati kan rasa siksa, ngana kurang lia-lia tu kalender, masih ampa kalender le ini. Nda usah menikmati. Sama deng Krisdayanti pe lagu, menghitung hari. Iyo. Kurang satu. Detik demi detik. Dua, tiga. Torang mo salam juga, torang pe lansia. Iya, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Dengan tong pe ade-ade samua, apa kabar? Selamat pagi. Torang pe sudara-sudara disabilitas le, Utu. So dorang ini yang selalu bersyukur, bersyukur. Dorang senang skali kalau torang ja sapa bagini. Iya, torang pe sudara-sudara. So tatawa-tatawa dorang. Torang mo salam torang pe pemimpin. Torang pe pemerintah yang ada di pusat. Pak Presiden, Wakil Presiden, selamat pagi. Salam sehat, diberikan hikmat, kekuatan, dan kesehatan. Kesehatan. Amin. Diberkati terus. Apalagi, Utu? Torang pe pembantu-pembantu presiden, kabinet merah putih, para menteri, para anggota dewan juga, DPR, MPR, deng DPD. Iya. Baru torang lagi pe pemerintah di daerah. Pemerintah di daerah. Pak Gubernur, Wakil Gubernur diberkati terus, sehat terus, toh. Amin. Baru? Baru torang pe bupati, wakil bupati. Wali kota, wakil wali kota juga diberkati. Di kecamatan juga, para ibu bapak camat, kelurahan, kuntua, sampe di lingkungan-lingkungan, di kapala-kapala jaga. Samua, samua, samua. Jangan lupa untuk TNI Polri. Selapang anam. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Iya, betul sekali. Dorang tu menjaga itu torang pe keamanan negara. Keamanan dan kenyamanan. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Selamat pagi. Pegawai-pegawai ASN, torang pe pegawai-pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, to? Torang pe pedagang, samua-samua, torang pe, apa lagi untuk guru-guru? Guru-guru, dokter-dokter, nurse, perawat-perawat, dosen-dosen, ya, apa lagi, petani-petani, nelayan, samua. Samua, samua. Torang mo salam yang ada di jalan. Iya. Menuju ke tempat tugas ataupun ke mana saja. Hati-hati di jalan, hati-hati di jalan. Karena torang pe pendengar pagi-pagi ini kebanyakan di oto, dorang badengar. Dong bilang jadi dorang pe temang perjalanan. Hati-hati di jalan, tiba dengan selamat di tempat tujuan, toh. Yang masih basiap-siap, periksa kendaraan, surat-surat, samua periksa, depe kaca spion, depe lampu-lampu, samua. Supaya ndak ada kendala. Supaya ndak ada kendala di jalan. Iya, yang ada badengar juga ketu di pasar-pasar. Iya, di kobong-kobong lagi. Iya, terminal-terminal. Di bengkel-bengkel, di SPBU, SPBU. Di kapal-kapal. Di tampa jual UMKM. Iya, di rompon-rompon. Di rakit-rakit. Di parao-parao. Ya, selamat pagi samua. Pagi samua. Di kantin-kantin pembangunan. Ngana ada lewat so rame pa torang. So rame. Ini masih kolom anam. Iya. Jadi cuma dua-dua hari kwa per kolom. Ada tu bapak tu om da bilang, "Mari, sudah tersedia." Apa? Bermacam-macam kue. Oh, begitu. Mar ngana nyanda singgah? Utu so talewat, Utu lia ada ampa orang ka lima orang. Oh, ada bajaga situ. Di situ. Itu. Jadi samua-samua, sekali lagi, pokoknya torang jangan tu libur ngoni tamba-tamba. To? So libur panjang. So libur panjang kong ngoni tamba le satu. Taheran le ngoni no. Mar Utu kira ngana belum pulang. Karena? Utu bilang, "Aduh, kage lia dia salah satu, dia ja bilang-bilang kage dia salah satu ja mo tamba-tamba libur sto." Utu lia ngana, uduh. Kita ada di mana? So ngana ada lia? Utu lia ngana di Sorong, di Raja Ampat. Oh, ada so pulang. Ada berlibur. Pigi hari Jumat, pulang hari Minggu. Berlibur no, mangiris to. Mar memang ketu Raja Ampat gaga. Aduh, gaga skalianan, Utu. Ngana pe sampe di sana iko ilang ngana pe segala macam, ngana menikmati. Lala apa samua. Baik depe aer di situ, baik depe, aduh, pemandangan indah sekali. Utu lia, amin, tama. Kita so kadua kali, 2022 ta pigi, ini 2024. Iya. Kita pigi tu, ngana ada lia kita di Telaga Bintang itu. Iya, iya, iya. Itu perlu perjuangan, Utu. Kita nae di antara karang-karang, bapegang. Iya. Waktu 2022 nda ada tampa pegang. Ini te dong so beking ada kayu for bapegang. So ada ketu dorang bilang, "Oh, berarti ini bagus lah ada tampa pegang." Iyo, jadi ngana mo pigi di atas itu mo menyaksikan tu pemandangan Telaga Bintang. Iya. Bukan ngana bajalan tere-tere sama deng ngana di Pianemo itu yang tangga 316. Iya, iya, iya. Maruku maraya, Utu. Maraya baru sampe di atas. Jadi memang penuh pengorbanan. Jadi kalau buku-buku so nda mampu, jangan polo. Polo jangan. Nyanda gampang mo sampe di sana. Mar serta sampe di atas, aduh, iko ilang tu lala. Sama turung le bagini. Oh Tuhan, tolong, tolong. Nae siksa, turung le siksa. Turung maraya le, Utu. Mar di atas memang depe pemandangan. Memang gaga skali komali. Mar memang ketu ditunjang deng ngoni-ngoni le, memang gaga-gaga le itu tu da pigi. Kong dorang bilang bagini, "Oh, di sana lagi ada masalah tentang tambang nikel," kata. Oh, jauh dari situ, torang da pigi jauh. Jauh dari situ. Jadi, so itu Utu bilang, "Aduh, bukan main, ada tambang di situ." Ya, mudah-mudahan katu kalau dong bikin tambang. Mar kasiang inga akang ini tampa wisata bagus skali. Bagus, iya. Yang penting katu nyanda tercemar dang depe aer atau apa. Inga kan ini nda mengganggu dang. Ini kan Raja Ampat so terkenal di dunia, bukan cuma Indonesia. Orang ja bagini, ta suka no pi Raja Ampat mar mahal. Mar mahal. Iya. Depe speed mo, kalau ngana mo sewa, 20 juta. Aduh, aduh. Mar katu depe keindahan. Speed 20 juta, Utu. Boleh nyanda 20 juta, yang penting ngana musti pigi paling kurang 10 orang. Iya, iya. Jadi iko paket di situ. Jadi katu pemerintah Papua juga musti menjaga itu depe keindahan pariwisatanya, nyanda mo hilang. Sekali, betul. Jadi apa, ini kan masyarakat Papua lagi ribut-ribut dengan ini, mo beking ini tambang nikel. Nikel ini. Jadi dorang maunya nda ada, tapi pemerintah, mungkin pemerintah katu mo yang terbaik. Mudah-mudahan yang terbaik. Ada depe solusi bagus. Solusi yang terbaik, toh? Yang pasti pertahankan dulu depe pariwisata. Pariwisata harus dipertahankan. Jangan sampai hancur. Jangan sampai rusak. Jangan dong bilang tinggal kenangan. Jangan itu nanti tinggal kenangan. Jangan kemaling depe apa itu, karang-karang so ancor. Iyo, samua. Sama deng katu. Kong depe aer yang ngana lia pe jernih, pe ijo-ijo itu, biru-biru. Kong depe aer kurang kage su coklat. Coklat. Karena apa? Pengaruh tambang, toh? Jangan dong kira gurami yang lewat, nintau kote kok tas plastik itam. Kong ngana da lia kita di ikang-ikang dang. Aduh, gaga skali. Aduh, banyak skali tu ikang. Kiapa ngana pe pampele muka ada talapas dang? Iya, belum tapake. Harus da bage do, eh. Utu bilang bukan main. Paling ini Utu lia Putri Duyung, Putri Duyung da lia ngoni da batobo, mangiri dia. Utu mar ada apa? Ada ikang paus. Oh, di sana, cuma bukan tu torang sementara menyelam itu. Ikang paus cuma nda terlalu besar. Ada lewat no di situ. Iya. Mudah-mudahan juga tu ini dengan bagini kan pemerintah Sulawesi Utara dong bilang, bukan main, dia torang pe pariwisata jang sampe kalah di Oh, nyanda. Iyo, to. Ngana tahu ini geliat pariwisata di provinsi Sulawesi Utara. Yang apa, Sulawesi Utara mulai menunjukkan kecenderungan bertumbuh tu. Itu. Setelah kan so buka lagi sejumlah daerah di Cina, toh. Kemudian Jepang, kemudian so langsung ke Singapura lagi. Depe penerbangan-penerbangan. Iyo. Jadi Gubernur Sulawesi Utara, Pak Yulius Selvanus, dia terus bangun itu komitmen bersama para pemangku kepentingan. Ini terkait untuk memajukan sektor pariwisata. Pariwisata. Jangan kalah dengan Raja Ampat, toh? Sebab ada pesan dari presiden to tu waktu torang pe apa, ada pelantikan torang pe gubernur, Presiden Prabowo bilang, "Eh, se maju ngana pe pariwisata di Sulawesi Utara." Lantaran samua, bukan cuma kecantikan dia pe gadis-gadis, musti dia pe daerah lain musti cantik. Mar yang kita aneh kwa di Raja Ampat, mungkin so torang da iko tu tur itu sto. Iya, iya. Mungkin dong so bayar. Jadi ngana mo maso di daerah wisata nda ada keluar doi. Oh, bagitu dang. Mungkin mar kita ada sempat lia dong da reken berapa orang. Iya. Oh, berapa orang? 10. Mungkin sto itu yang di situ dorang yang bayar sto kang. Jadi nda ada mo tagi-tagi pa torang lagi, nda ada. Jadi dorang bilang, "Oh, torang pe tim 40 orang." Iya, iya. To, iya to. Mungkin dong so bayar sekalian no deng dari torang da bayar. Jadi bagitu lebe. Di sini le tu hari tampa-tampa pariwisata tu hari Utu le, Utu kurang dia bilang, "Eh, ngoni kalau maso di tampa pariwisata, bilang jo dari ini, eh." Nah, dorang so bilang, "Ya, terus, terus." Jadi ini kunjungan pariwisata di apa, nda kalah lagi di Sulawesi Utara. Itu meningkat sekali to. Di baik di, pokoknya di hari libur no, hari-hari libur ini. Jadi torang katu sebagai masyarakat dan juga pemerintah to, ini kan waktu dekat ini akan buka lagi penerbangan internasional dari beberapa negara. Jadi di gubernur bilang, jadi bagaimana torang mau promosikan ini tempat-tempat pariwisata yang ada di Sulawesi Utara. So itu, ya, bukan apa, bukan cuma tugas dinas pariwisata, yang samua. Samua torang masyarakat. Cuma hati-hati, tu kebersihan. Ah, itu le, no. Wow, kita da pigi samua di Raja Ampat itu di mana-mana. Bersih sekali tu. Ada ampa lima tempat bersih sekali itu. So, itu no. Lantaran ini kan juga dari mulut ke mulut. Umpamanya torang cuma asal buang sampah, padahal tu hari Utu da pigi di pinggir pante di Tondano sana, pante apa tu, apa itu, Tuturuga atau apa itu? Aduh, ada Turuga Batolor. Iyo. Depe ada depe tampa-tampa sampah pe besar-besar. Iyo, musti bagitu depe. Harus. Dengan depe pelayanan harus bagus. Harus bagus, keamanan. Keamanan. Pe bagus no tu di sana, eh. Iya. Jadi tu mo bayar nyanda bayar. Jadi mungkin so bayar, so bayar satu kali. Satu kali itu. Jadi torang nyaman-nyaman, nda ada yang badola apa, to. Jadi lancar. Baru ngana turung dari tu pulau-pulau kecil dari Painemo dang. Di situ cuma satu orang, satu kelompok. Dorang bajual kelapa muda, jadi pe turung hosa-hosa tu 316 tangga, langsung bage kelapa muda. Kong torang tanya, "Itu sapa punya tu kelapa muda?" Yang guide bilang, "Oh, itu Dorang masyarakat di situ. Jadi dorang ja kumpul tu doi itu for berapa-berapa orang itu, kong kadang tu hasil itu dorang kirim dong pe anak yang kuliah di luar. Oh, bantu depe anak sekolah dang. Iya, bagus tu begitu tu. Sebenarnya torang juga dari Sulawesi Utara boleh no perhatikan bagaimana dorang pe cara kan. Iya, torang terapkan di sini no. Betul. Supaya torang pe pariwisata juga lebih maju. Bukan berarti katu torang pe pariwisata. Oh, maju so lebih maju. So memang so lebih maju. Penerbangan so ja langsung no. Kadang-kadang Utu kira jo orang Manado, ih, Utu bilang, ih, orang kote, orang umpamanya orang Belanda, orang luar, orang Perancis, orang Jepang, mar so sama deng apa? Kadang-kadang so dorang lebih jago bahasa Manado daripada torang. Jadi tetap apa, Sulawesi Utara nyanda kalah. Iya. Nda kalah dengan depe tampa-tampa wisata juga pe bagus-bagus to, di Mahembang sana ya. Iya. Waduh, depe batu gala tu Bali to. Iya. Jadi itu yang penting dikembangkan dan jaga tu depe kebersihan deng jangan terlalu mahal-mahal mo minta. Ada yang 30 ribu, 35, diganti dengan kopi. Ada. Aduh, itu ma kopi le. Biasa itu. Sudah jo. Jangan terlalu mahal supaya orang suka membale di situ. Iyo. Ya, terus rupa sekarang kan katu dong bilang sedang negara susah. So apa jo supaya torang masyarakat mo pigi, dorang bilang tetap sama dong bilang sama ta apa torang pe popoji dang cukup. Cukup. Jangan sampe mo tagale-gale, kasiang. Itu dia. Bagitu no ya. Yang penting katu torang pe pariwisata aja semakin maju. Torang juga boleh no promosi kalau torang bilang, "Eh, itu di daerah mana ini?" "Oh, di pantai ini." Tuh pe gaga kan. Oh, satu kali torang mo pigi. Baku tanya to. Sama deng Tinda pigi. Iya. Tinda, aduh, pe gaga do ngana da pigi akang. Jadi tu orang le kok ada bafoto gaga. Ah, itu le no. Bukan cuma depe pante. Depe orang. Deng depe da batobo itu. Jang ngoni lia cuma ikang gurame. Ada ikang guduyung le di situ. Mar kita mo bilang apa? Ini harga kopra dang. Iya, iya. To? Dia ada turun sadiki depe harga. Mar ngana kira dari 2.500 tu hari tu lalu to, dari 5.000 dia ke 7,5, kong dia so sampe 22.000 dong, ngana kira jo to. Bukan cuma kopra deng kelapa biji, Tin. Aduh. Samua so itu minyak kelapa mahal. Minyak kelapa mahal. Dulu to tu kelapa biji, ah, biar jo, biar jo tu. Kiapa na pe kelapanya nae, biar jo dia ciri sandiri. Ya, setengah mati orang banae, orang Jadi dia cuma turun 500 ribu dari 22.500 jadi 22.000. Ah, itu. Mahal sekali kopra sekarang, orang-orang lagi, aduh, apa jo? Apa dong ja bilang kalau mo orang so mo bayar dang, kuartal to? Iya, iya, iya. Kuartal kang, sewa, sewa. Kuartal kata 3 bulan dang itu. 3 bulan. Satu kali satu kuartal ko itu, jadi 3 bulan. Tapi ini kopra turun, harga minyak nilam kembali naik. Naik. Dari 900.950 so jadi 1 juta. Oh, so bagus. Iya. Ah, tu hari da turun sampe 700 no. Iyo. Jadi ada so nae-nae. Karena apa dia nae? Ngana mo tanya. Apa, Tin? Karena ini petani, ada bukang petani jadi petani musiman. Iya, iya. Karena dong lia mo turung, dorang rupa so malas batanam. Iyo, ada tu bagitu. Ah, jadi kurang komaling, jadi nae tu minyak. Iya, sama karena biasa persediaan banyak, harga turun pasti, to? Iya, sama deng tu hari harga 700. Iya. Ah, Utu pe tamang Om Fedi bilang, "Iyo, banya de pe tamang kata so nimau." Dia bilang, "Aduh, cuma harga turun skali, nyanda pulang poko." Dia bilang, "Biar jo turun, tetap kita batanam." Iyo. Akhirnya kasiang nae, to? Nae-nae, to. Iya. Dari 750 ta dengar tu hari, kan? Ah, ini 1 juta. 1 juta lumayan. Kalau cingke, ngana pe cingke so jual? Sudah, Tin. Oh, cingke sekarang sekitar 100 lebih. 100 lebih. Ah, dong bilang ada sekitar mo maso sto 120 atau bagaimana. Lumayan katu. 100, iya, maso-maso di situ. Maso-maso di situ. Yang penting katu ngoni, apa lia jo, kalau so harga so bagus, dong bilang, "Oh, tu mo pigi di 150." Aduh, pe lama le. Sudah jo pe lama le, Utu so perlu doi le. So mulai dia Kita le da minta 5 kilo, Utu nak kase-kase lagi. So mulai babua le tu cingke, dong bilang so kuku-kuku tikus. Utu ja lewat di kombi, ah, so ada dong, so ada babua, berarti katu ada mo panen biar cuma sadiki. Pokoknya torang pe topik hari ini topik tinutuan. Rampa-rampa campur, sambar. Apa jo ngoni mo tanggapi Utu deng Tin pe pembicaraan? Iya. Boleh? Atau ada hal lain yang ngoni mo sampaikan? Iya. Boleh tentang pariwisata, boleh tentang harga, harga kopra, harga cingke, harga nilam, boleh. Iyo. Atau ada hal-hal yang ngoni sampaikan di saat ngoni da libur ada bagaimana, toh? Jadi untuk ini lagi, untuk dalam rangka ini menurunkan angka kriminalitas deng menjaga ini situasi Kamtibmas. Iya. Ini Polresta Manado dorang ada selalu melaksanakan operasi penertiban minuman keras. Ah, miras. Minuman yang tanpa izin. Di warung-warung kemarin, paling tu. Jadi operasi ini tindak lanjut dari atensi Kapolda Sulawesi Utara to, yang perintah seluruh jajaran untuk aktif untuk menekan potensi gangguan keamanan akibat peredaran miras. Iyo. Miras yang ilegal. Kadang-kadang kok tu orang itu ja bakuku, kurang mengganggu keamanan. Cuma gara-gara miras, cuma terpancing jo sadiki, lantaran ada miras so, dong bilang sudah, so pancing dang sadiki, ado sudah. Ah, sudah. So, dorang benar terus, nyanda salah ada tu salah. Iya. Kong pokoknya benar. So dorang tu, dorang pe cirita sampe di atas Gunung Kalabat. Banya carita. Iyo. Jadi katu ada hasil operasi, ada dorang ada sita 316,8 liter miras jenis cap tikus. Ada di beberapa hukum Polresta Manado. Ah, bagus. Jadi itu barang bukti dorang so amankan. Jadi ada dari Pelabuhan Manado, dari apa, Polsek, apa, Polsek Wenang, dong da dapa lagi, Polsek Malalayang, Polsek Mapanget, jadi samua polsek ada dapa. Ah, iya, samua berarti, kang. Berarti samua ada dapa. Mar mo bilang bapak polisi, iyo, kalau tu barang bukti, iyo, jangan sampe abis. Misalnya, dorang dapa 500 liter. 500 liter kalau ada pemusnahan. Iya. Jangan kurang 400 liter. Itu, no. Tu 100 liter, 100 liter mana dang? Iyo. So tabuang kata. So gate palang-palang, kata dong bilang, "Kiapa tu 100 liter?" Ada pancing makang. Ah, jangan. Kalau memang betul-betul ada mo barang bukti, barang bukti. Iya. Jangan kumai, so mo takurang lagi to. Kurang kage, ada depe gelon, mar depe isi so nyanda ada. Cuma ada depe barang bukti gelon. Pemusnahan barang bukti. 25 gelon. Gelon. Nintau 10 gelon cuma tu da isi. Mar nyanda coba ku sedu. Bukan di sini. Bukan di sini, di sana. Kalau di sini depe barang bukti ya tetap begitu to. Tetap, iyo, tetap ada depe bukti dang. Jadi katu bagus lah. Lantaran ini kok dari bapak polisi ini mo suka torang pe Kapolda, dan suka itu orang pe daerah ini aman. Aman. Karena biasanya yang menyebabkan to, menyebabkan ini apa, keributan, keributan, kerusuhan, perkelahian, perkelahian, samua pembunuhan, samua akibat dari sebagian besar, sebagian besar so mengkonsumsi minuman keras. Minuman keras. Termasuk ini CT dorang bilang. Begitu. Mar bukan berarti katu torang dong bilang ini apa, pengusaha-pengusaha cap tikus ini. Itu kan so ada yang legal so ada to. Katu, di bandara kita tu mo berangkat tu kemarin ta lia-lia, oh, ada no. Ada. En bukan apa, kadang-kadang dong bilang tu ini kok torang jual cuma sadiki-sadiki. Dorang bilang ini kan cuma dorang for konsumsi untuk obat. Begitu, sedang di pesawat tu hari untuk ada bawa tu 1 liter. Eh, Pak, cap tikus, iyo cuma for obat. Oh, iyo boleh. Biar jangan boleh banyak. Kalau dong so banyak ya, apalagi itu baru-baru ini belum lama polisi dulu juga di apa, di pelabuhan ada dapat tuh pemusnahan-pemusnahan barang terlalu banyak ada bawa. Ya, karena itu dorang mo pi jual di daerah lain biasanya itu. Jadi dong bawa dari Manado, kong de pi jual di daerah lain. Biasanya bagitu. Biasanya untuk bagitu, mar ya so bagitu. Dorang bilang ya, torang juga pe anak. Karena juga kan pihak kepolisian menjaga tu keamanan kenyamanan dari masyarakat. Apalagi torang yang mo bilang tu, torang pe pariwisata mo buka, apa, penerbangan semua buka dari negara-negara lain untuk masuk langsung ke Manado. Kong dorang mo datang, kong banyak orang mabo, bagimana le dang? Padahal dorang bale ulang, nyanda nyaman. Manado ini terkenal dengan daerah aman. Iyo, aman. Dorang bilang aman. Torang pe, torang samua basudara. Jadi bagimana mo jaga? Ya tu itu, tu minuman-minuman keras yang ilegal itu harus dibasmi itu. Betul. Dengan anak-anak katu no yang remaja-remaja kebanyakan to, yang so nyanda ada kerjaan kong tenga-tenga malam belum tidor, suru tidor pa dorang. Itu. Nyanda usah bakumpul, gara-gara bakumpul itu, bakumpul kong barang bae, bakumpul so baku ator, baku tamba jo doi. Baku tamba, biar cuma dua botol jo. Ulang abis, masih ada? Ada ngana baku tamba le. Iya, sadiki-sadiki. Akhirnya so mulai dorang deng dorang bakalae. Nah. Topi so buka, kong se bajalang. Iyo, kameja so buka. Kong so putar-putar. Itu. Oke. Oke, dang. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 082195835080. Iya. Boleh juga di TikTok Tanta Tin Baober, boleh di FB dan di YouTube. Yo. Torang pe topik hari ini bermacam-macam. Macam-macam. Boleh tentang pariwisata, Ya. boleh tentang harga, apa, nilam, kopra, cengki, boleh juga kamtibmas. Ya. Dan ada saja ngoni mo sampaikan, silakan. Silakan. Oke. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan, apa saja cerita Anda di hari libur kemarin, toh? Iya. Ada pengalaman-pengalaman, silakan. Ta baca dulu di TikTok, Utu, eh. Yuk. Ini dari Junsu. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Salam dari Selamat pagi juga. Tondano Rerewokan. Oh, orang Tondano. Bagaimana di hari libur? Nah, ini ada shift sekali. Da sementara apa? Oh, da sementara badengar ini, Tante Tin. Oke. Oh, da sementara badengar. Badengar dan menonton. Nonton. Tonton yang Anda dengar. Jangan lupa di-like, subscribe, dan komen. Yuk. Jang lupa, ya. Jang lupa. Jang cuma bauni-bauni. Iya, ada dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu dan Tante Tin serta semua pendengar. Salam sehat, ne. Tomohon hadir kata. Dapa lia kata cuaca so mulai cerah ceria. Terima kasih. Pagi-pagi, iya. Terima kasih juga. Ini, selamat pagi. Nah. Yo. Baober, Tante Tin deng Utu, pengalaman ketemu seorang turis bule di Bali. Kita pribadi perkenalkan pariwisata Sulawesi Utara. Bule bilang sangat bagus teruntuk wisata alam di Tomohon dengan cuaca yang sejuk. Tapi si turis juga bilang kalau wisata pantai di Sulut potensinya mirip Bali, namun kotor dengan sampah buangan, terutama sampah plastik, kemasan makanan, tisu, bahkan maaf, pembalut dan pampers. Terkadang turis datang ke pantai untuk healing dengan air ombak, tapi ketika bertepatan hari libur, ketemu dengan masyarakat turis lokal di pantai, so dengan speaker kuat sana sini, so bagoyang caca, bagian lagu disko. Sehingga turis merasa terganggu. Yang ini membedakan pariwisata pantai dengan Lombok dan Bali yang warga lokalnya support pariwisata. Artinya, ternyata secara SDM torang di sini belum sepenuhnya siap menyambut turis dengan berbagai macam dan gaya. Padahal nomor PAD tinggi dari pariwisata. Dari Stefan di Ranotana. Iyo, betul sekali itu masukan itu, kang. Biasanya torang kan bagi, ini ada dari T2 Family. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tante Tin, sehat selalu ne. Cuma mo bilang kok, kalau torang pe pariwisata memang katu so mulai maju. Begitu juga torang masyarakat musti tunjang pa pemerintah, kang. Selamat pagi. Oke. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Cuma mo bilang kwa, apa, kalau tu ombak mo brenti di sepanjang jalan. Oh, jalan kwa ini. Sepanjang jalan Ahmad Yani Sario, lebe-lebe tu di muka SPBU Sario, maaf deh, Om Puring. Betul. Depe maksud ombak tu jalan rusak. Jalan rusak. Pe Utu jo ja lewat situ. Aduh, Tin, belum beking-beking no. Tu dari Sario di muka KONI sampe di pom bensin sana. Semoga katu pemerintah ada perhatian, to. Ini ada dari Yulita Rompas. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Om Utu. Cuaca di Kiniar kata so mulai cerah. Pa torang di Kiniar sini, banya orang mabo, apalagi jam 12 malam. Noh, kalu kasiang kalu so mabo, bagimana le, kang? So bakuku di jalang alias bataria di jalang. Itu pengaruh sama deng Tante Tin bilang tadi, minuman keras. Oke. Jadi kwa tergantung depe pemerintah setempat, kang. Pala atau hukum tua. Kalu lia kwa so jam-jam bagitu, suruh pulang dang. Mar kalu pala hukum tua so tidor le, kong sapa dang mo lia? Padahal biasanya kalu ada acara bagitu, Tin, ada depe, apa dorang bilang? Surat izin. Surat izin. Jangan sampe, biasanya sekarang kan kurang sampe jam 11 malam. Kita tu hari ada acara, ada bikin surat izin no di Polsek Pineleng. Musti minta surat izin. Kong sebelum mulai baca dulu tu surat izin. Baca. Ini, selamat pagi, Baober. Dengan topik campuran bicara rakyat Sulut sangat merindukan seorang gubernur seperti Dedi Mulyadi. Gubernur Jawa Barat yang sukses dengan kebijakan pro rakyat. Maya. Oh iya, oke. Oke. Yo, ada dari Samua katu pemimpin bagus, to? Tinggal dia pe program-program, no? Depe cara-cara memimpin. Kan kadang-kadang kebijakan-kebijakan beda. Beda. Ini ada dari Dejano. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Semangat pagi nih, God bless. Jaga itu kesehatan. Oke, dah. Ini pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Tadi Tante Tin bilang tu pariwisata so mulai bagus. Torang warga masyarakat cuma mo se inga tu pemerintah, tu jalan taru kira akang. So pe banyak lobang kasiang. Pariwisata bisa bagus, jalan juga harus sebagus, oke? Salam dari Opa Kinara di Bitung Air Tembaga, betul. Iya, betul itu. Torang le mo pigi ke tampat wisata kong depe jalang besae, nda jadi pigi. Bale ulang, no? Betul sekali. Ini ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iyo, pagi. Semoga hari ini lebih baik dari hari kemarin, kata. Salam sehat, ne. Iya, semoga torang pe pariwisata tetap maju. Tentu ditunjang juga dengan pemerintah yang tetap menjaga itu keamanan dan kebersihan. Dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Mo tanya dang, karena minuman keras banyak angka kriminalitas, kan? Ada minuman legal dan ilegal. Jadi yang ilegal musti dimusnahkan dan legal tidak. Apakah jadi jaminan orang minum minuman keras legal nyanda mo buat kriminalitas? Jamin. Karena apa? Minuman kalau legal dia mahal. Toh? Kong yang jaga terjadi itu kriminalitas, itu anak-anak di bawah umur. Yang dong pe doi cuma pas-pasan, cuma ja minta pa orang tua. Jadi kalau beli itu yang mahal kan dorang nda bisa. Betul. Dorang beli itu yang kemasan-kemasan. Apalagi so tagantung. Ya, so mulai pikiran jaha lagi. Ini paling tu yang ada label itu yang legal, yang beli-beli cuma ya pake bikin panas. Iya, betul. Ini ada dari Anton. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Senang sekali setiap pagi kalau badengar badengar Baober, apalagi penuh dengan informasi-informasi menarik yang dikemas secara humor, tapi menusuk di hati kalau memang orang itu tersinggung. Mo bilang kwa, mo bilang pa masyarakat, ini dapa lia torang di Sulawesi Utara, kasus COVID-19 so mulai nae, kang. Diimbau kepada pemerintah dan juga pa masyarakat, suruh kok terapkan pola hidup yang sehat, supaya COVID bisa teratasi. Dari Anton. Nah, betul sekali. Ini Nova Nender sudah? Nova Nender belum. Selamat pagi, Tanta Tin deng Utu. Selamat pagi, RRI Manado. Dari Nova Nender, Watu Lambot. Hadir. Semoga torang pe pariwisata aman, terkendali, tertib, dan bersih. Baober memang mantap. God bless you. Terima kasih. Iya. Ada dari Rizke. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang pariwisata, ada juga ta kampung-kampung yang sudah, apa ini? So boleh kata torang berkunjung akang. Ada kampung-kampung wisata, termasuk di Minahasa Utara. Desa wisata kwa itu, desa wisata. Dia bilang kampung wisata. Desa. Jadi torang juga masyarakat musti menjaga. Jangan so pemerintah so bilang, "Oh, di sini jadi desa wisata," mar depe keamanan, kebersihan torang nyanda jaga. Aduh, bagimana, eh? Terima kasih dari Tante Rizke. Oke. Ini di TikTok dari Mom FK. Pagi, Om Utu, Tante Tin, mo tanya kwa. Ya. Tante Tin iko tur apa ka Raja Ampat? Ya. Thanks. Oh. Oke, ada banyak, cari jo di Instagram. Kalau Tante Tin pe tur, tur sandiri. Ya, ada tur torang, langsung pi sandiri. Ini Roy Layu Hibu. Ya. Pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Salam sehat dari Ampana, Sulawesi Tengah. Oh, iya. Terima kasih juga. Cari di Instagram banyak kalau tur Raja Ampat ada. Ini ada dari Lisha. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat, ne. Aduh, tada lia Tante Tin ada berlibur, kang. Senang sekali. Mangiris to. Kira belum ada, so dengar langsung Tante Tin pe cirita. Aduh, senang sekali kalau Sulawesi Utara ada yang bagitu. Terima kasih, ne. Iya. Ini, selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. John di Minut. Kita driver pariwisata. Pariwisata Sulawesi Utara memang bagus-bagus. Namun disayangkan jalan-jalan tidak baik. Betul itu. Ditunjang. Misalnya jalan dari bandara ke Likupang yang seharusnya bisa ditempuh sekitar 30 sampai 40 menit, jadi 1 jam setengah gara-gara jalan rusak. Kemudian jalan dari Warembungan sampai Kalasey sama dengan TPA. Ya. Kadang bikin malu pa wisatawan dan berkesan tidak baik. Semoga pemerintah peka dengan hal ini. Terima kasih. Terima kasih. Betul. Kadang torang yang bawa tu tamu, torang yang malu. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kita da pi lia Tante Tin di God Bless Tondano. Ada mo kase pisang, mar apa, pisang kata satu pohon. Kong? Mar so nyanda dapa lia. Oh. Eh, kurang kage dorang so pulang. Ada dialog RRI to di sana. Iya. Terima kasih. Tu hari Kamis. Torang ada dari situ, torang singgah, apa, makan siang di Rumah Tua. Iyo, di Rumah Tua. Iyo. Iyo. Torang pe bapak yang punya Rumah Tua pendengar setia. Iyo, pendengar setia. Utu da iko, kang? Iyo, Utu da iko. Terima kasih juga buat torang pe Ibu Sek, kang. Bu Sek, Sekap Minahasa, Bu Linda. Itu semua Tin yang bayar, Utu. Ini dari Sanca, selamat pagi. Pagi. Tin yang kaluar doi, Utu. Ada siapa kata, di Kepala Dinas Pariwisata, Ibu siapa? Ada, pokoknya Maya. Ibu Maya. Ibu Maya Kainde. Ada Ibu Kadis Kesehatan. Jadi kasiang torang pe perjalanan kan jauh. Iya. Nah, mungkin lah tu anak-anak so kaluar pagi, kong nyanda mo makan, mo pulang. Jadi singgah makan itu Tin pe tanggungan, Utu. Ini dari Sance. Natalia pagi-pagi, apa, serian tertawa senang. Oh, iya. Tatawa supaya awet muda, ya. Betul. Ada dari Ahmad. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom untuk semua pendengar. Mo bilang kwa kita ini salah satu, apa, ja antar-antar tamu, antar-antar penumpang. Cuma beda kalau penumpang orang bule, turis, deng panumpang orang Manado. Aduh, kalo orang Manado ja baku tawar. Mar kalo turis, dia langsung nae, dia buka pintu, dia nae. Karena dorang biasa ja pi pasar. Jadi dorang pantawar. Iya. Terima kasih. Nyanda katu tu laeng, kang. Dari Om Ahmad kata. Karena dorang kasiang biasa pi pasar, jadi dong pantawar. Ada dari Billy Junitron. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin. Salam sehat. Mo bilang kwa, kiapa tu antrian SPBU di muka mall, dorang so rubah. Skarang tu depe kemacetan so lebe parah, karna so jadi dua jalur antrian. Kalu cuma satu kwa, iyo to. Terima kasih. Makasih juga. Kiapa so tu di situ kang tu SPBU di situ so beking kecil tu jalan. Utu bilang, "Aduh, ini kalu pas depe macet-macet." Mar ya, nintau le kok sapa punya tu SPBU itu. Putar-putar no. Tunggu dang tong pi cari dang. Iyo, musti mo cari tahu ini. Kita mo cari supaya apa? Supaya apa? Mo dapa bensin tu. Ada dari Aryani. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin, salam sehat. Oke, dang. Ini, boleh kata, boleh membuat salam satu tokoh keluarga yang ada dalam mimpi hadir kita ke orang tua supaya badannya apa ini? Iya. Oh, ini ada dari, iya, ada dari Frensa. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Om Utu. Cuma mo bilang, setelah libur besok Rabu 11 Juni, jam 10 kata ada kompleks pengadilan terpadu, ada sidang. Oh, iyo dang. Selamat pagi, Baober. Kita cuma mo kase masukan pa torang pe daerah Sulawesi Utara, lebe khusus di Minahasa Utara. Kalo boleh beking aturan seperti Jawa Barat, itu anak sekolah berlakukan jam malam, batas kaluar malam sampe jam 9, agar supaya mo kurangi itu tingkat kriminalitas yang ditimbulkan oleh remaja. Karena kebanyakan kriminalitas sekarang banyak dilakukan oleh anak usia sekolah, SMP dan SMA. Terima kasih dari Opa Ence di Minawerot. Iya, ini ada dari Opa John. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Opa John hadir lagi. Bukang berarti Opa John nyanda ja batulis kata kong nyanda dengar, tapi tap badengar. Opa John kan punya teman-teman yang baojek di Wewelen, apalagi di apa. Terima kasih buat pemerintah yang so beking katu tu jalang. Lantaran so sadiki lama, kang. Sadiki lama lobang, mar skarang so beking, so mulus ulang. Terima kasih dari Opa John, ojek di Wewelen. Oke, dang. Ini, pagi Tante Tin dan Om Utu. Just info for semua. Ada artikel terpercaya, ada tulis berita ini. Ya. Kepala Korps Lalu Lintas, Kakorlantas Polri Irjen Pol, minta kepada seluruh jajarannya agar tidak lagi menggunakan istilah oknum dalam menyebut anggota yang melakukan pelanggaran. Ya. Dia bilang pelanggaran yang dilakukan anggota adalah tanggung jawab institusi. Institusi. Jangan tutupi dengan istilah oknum. Penindakan harus transparan dan tegas. Kita harus bersih dari dalam. Ya. Sapa tahu RRI Fakta boleh mo cek ini kebenaran berita. Supaya kalau ada kesalahan yang polisi ja beking langsung, jo cumu nama, jabatan dan instansi terkait. Itu jo dulu dari Om Berotot. Jadi itu, jadi sekarang kita so nyanda ada tu bilang oknum. Oknum. Jadi so langsung bilang, so bilang sapa? Deng dari mana? Iyo. Iyo, tu dari ini ke dari itu. Dia so dari mana, dengan siapa, mo biking apa. Ada dari Pak Hans Mumek 12. Selamat pagi, Baober. Senang skali da badengar Tante Tin di Baober. Semoga tetap sehat ne, apalagi sampe akhir masa kerja. Salam dari Kanonang. Baober kok kase terus, iyo to? Jadi Baober, Tante Tin cuma sampe bulan Agustus. September so mo pensiun. Iya. Ini ada dari Marta. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Senang sekali kalau badengar Baober, banyak masukan-masukan dari masyarakat, juga banyak solusi dari Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa kasiang, torang Tante Marta pe kampung di Tondano masih dengan genangan aer. Nda tau tempo apa sto mo turung, kang. Soalnya masih ja ujang-ujang, iyo itu. Iya, selamat pagi buat semua. Mungkin ada solusi-solusi dari pendengar untuk pemerintah Kabupaten Minahasa. Iya. Dari Tante Marta di Tondano. Oke. Pagi, Tante Tin deng Utu. Tante Tin, itu jalan di antara Ranumerut, Tandengan, so rusak skali. Kalo boleh dang, taru kira akang dang. Ya. Tu lobang-lobang so basar-basar, so banya tu motor ja tabobale di situ. Dari Melse Tandengan, makase. Jadi kata jalan Ranumerut ke Tandengan banyak rusak. Banyak so rusak. Ini keluhan masyarakat banyak skali jalang, kang. Jalang, kebanyakan. Karena kwa ni cuaca ujang panas, ujang panas to. Ini ada dari Om Nyong. Selamat Om Nyong, Om nya pernah Nda pernah tua. Nya pernah tua. Om Nyong, pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Baku dapa ulang le torang di udara, kang. Iyo, baku dapa. Pendengar setia. Selamat Idul Adha buat kru RRI yang merayakan. Ada open house jo? Atau masih ada sisa yang bikin-bikin panas? Salam sehat nih samua. Oke. Oh, Tin di apa, di Sorong? Sorong. Tin ada pasiar, odo, enak skali Utu. Dorang ada biking soto, ada biking empe-empe, ada biking buras, odo, memang Tin da nikmati. Lengkap lah sudah. Memang Tin ada bakuriki pasiar lagi. Betul sekali itu. Ini dari London. Wih, London. Oh, di London, kang. Di Inggris ini. Dari London. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Dalam perjalanan menuju Manado, badengar putar-putar radio. Ih, kurang kage keasikan baputar radio. Pas di bok, tatoki ni kapala. Lantaran bilang kok jalang baru beking. Ya, masih sekarang so lobang ulang. Iya. Jadi musti hati-hati. Dengan katu pemerintah kalau beking kwa, beking apa yang depe kualitas bagus. Dari London yang sementara menuju Manado. Mar inga efisiensi. Iya. Hati-hati di jalan, London, eh. Selamat pagi. Cuma mo kase inga. Iya. Ini binatang deh. Cuma mo kase inga pa pemerintah, kong itu jalan Minawerot, sapa pe tanggung jawab? Itu kamu nanya. Pemerintah kabupaten so itu. Kabupaten so itu. Jadi kalau dia kok beda. Mar ada jalan desa, toh? Iya. Kemarin tu hari da bacerita dengan Kadis apa PU, dia bilang itu jalan-jalan kan ada bermacam-macam. Iya. Ada jalan nasional, jalan provinsi, toh, jalan begitu, Nona. Ini ada dari Billy Jitro, Junitron. Iya. Pagi, Baober, ada mo tamba. Pagi, pagi. Kalau tu lalu sekitar 30 sampai 50 oto so di area SPBU. Kalau sekarang cuma sadiki kong di jalan so jadi dua jalur. Terima kasih, Baober, ne, masukan supaya nyanda terjadi antrean panjang. Oh, iya. Ini pagi, Baober, Tondano, pinghuran danau banyak masih tergenang, kata. Ya. Kasiang dorang, eh. Solusi buka jo kwa pintu aer, kan so ada bendungan di Kuil. Cuma info, kalaupun bisa atau ada solusi lain. Do so dari buka no, kang, mar nyanda no. Hari untuk da apa, da iko deng pemerintah kabupaten dang. Iya. Deng Bapak Bupati, dorang so buka dua-dua, Tin. Iyo, mar tetap no. Tetap. Iyo. Bayangkan ada tu, Pak, yang punya apa, warung apa itu? Rumah tua, bilang, "Tu hari kata sampe pa dorang." Padahal tinggi pa dorang pe aer da sempat sampe pa dorang situ. Sampe pa dorang deh, kong tinggi le kata. Padahal Utu bilang, "Kamain da nae dari mana ni aer itu sampe pa dorang situ pe jauh itu, toh?" Dekat kuala memang kata di situ. Ini deh, dari apa ini? On no, CO. Kendaraan parkir kata kiri kanan. Ya, oh, iya, di mana itu? Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin. Yo. Bicara pariwisata itu Indomaret deng semacam itu, depe kehadiran for ekonomi wisata, ekowisata. Mar depe fasilitas resting area deng depe banya le dia musti sedia mar nyanda. Lebe bae bawarong biasa. So keok le tu usaha. Cek akang dorang pe izin usaha itu deng semacam itu, coba cek tu laeng kwa. Oh, iya. Betul. Ini ada dari Martin. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo kase masukan kepada pemerintah kota Manado. Bilang kata kwa, tu depe parkir-parkir sekarang so apa? So pemerintah yang tangani. Ih, masih banya le yang apa no, yang parkir-parkir gelap. Coba di daerah 45 situ, di pusat kota, masih banya. Coba Om Utu deng Tante Tin parkir tu oto. Kalau nyanda ada yang langsung datang. Terima kasih. So bilang maso di, apa kote, di muka kantor pos itu di Golden situ. Iya. Dua kali bayar. Iyo. Kaluar pe oto pe mundur bayar. Iya. Oto kaluar di muka bayar. Dua kali bayar parkir. Ini selamat pagi Tin deng Utu, sehat selalu. Mohon maaf deh di luar topik. Mo bilang kwa kita salah satu warga perumahan Permata Asri Sea. Ya. Minta tolong kwa ini developer perumahan, sekiranya koordinasi dengan pala setempat agar torang warga Perum boleh disiapkan penampungan sampah di lokasi Perum atau pala setempat berlakukan pengambilan sampah di rumah-rumah warga. Saat ini untuk sampah sebagian warga Perum diambil oleh usaha perorangan yang tinggal di dekat Perum dengan iuran 50.000 per bulan. Dengan jadwal pengambilan sampah hanya dua kali satu minggu. Sebagian warga ada yang setuju dan sebagian yang lagi nyanda setuju. Torang kwa nda masalah tu iuran 50.000 per bulan. Tapi kalau bisa, pengambilan setiap hari di luar hari Minggu. Bagitu jo dulu ne, semoga developer Perum dan pala setempat di Permata Asri Sea boleh mo dengar dan tindak lanjuti. Ya. Makasih dari warga di Perum Permata Asri Sea. Iyo, jadi, Perum Permata Asri Sea kata tu, iya tu, sampah. 50.000, ya. 50.000 cuma satu minggu dua kali angkat tu, takumpul itu. Takumpul. Ada dari Bapak Samuel, Baober mantap, Tante Tin deng Om Utu maju terus. Oke dah. Iya, Tante Tin waktu da tur ke Sorong ada makan papeda, Iya. makanan the best. Oh, iya. Bagaimana le pigi hari Jumat, hari Minggu so pulang. Tante Tin kok cuma ada menghadiri undangan. Ada dari Ferlin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tante Tin deng Om Utu, selamat pagi ne. Semoga sukses terus, Baober. Jangan berhenti kwa, biar so pensiun tetap kita pertahankan. Dari Ferlin ya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Cuma mau bilang suara di radio 94,5 Iya. talalu kecil, depe bas talalu besar. Oh. Tetap semangat. Jangan lupa bahagia. Oke. Ya, terima kasih. Dapa lia anak bahagia dan tadi Utu. Pagi Baober, salam sehat dari Oma Welmina Sumampo. Yo. Tante Tin baru muncul, salam jo. Iyo. Ada dari Handri Tilex. Selamat pagi Baober. Tante Tin deng Om Utu cuma mau bilang kwa, paling bagi pemimpin daerah yang terpilih dari tahun ini, dorang bilang, "Aduh, so tasoe." Karena pas menjabat kata diterapkan itu efisiensi penganggaran. Terima kasih, Baober. Oke. Ya, selamat pagi Baober, Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Ya. Salam sehat semua, amin. Tante Tin jangan pensiun. Aku merindukan suaramu, Tante Tin sayang. Makasih, selamat pagi dari Keke Wonal Putaran 1. Keke, Keke. Ada dari Irene. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Kalau torang, kalau di Tondano, ya biasa, so tabiasa itu. Anak-anak, kasiang bersih anak-anak, dorang so mulai coba-coba baminum-minum cap tikus. Sampe so orang tua. Mar, torang juga ditunjang dengan cuaca. Mo bilang apa? Ada oma-oma juga sebelum tidor dorang baminum sadiki supaya katu badan jadi panas. Terima kasih, kadang-kadang juga itu kata minuman keras jadi obat di musim dingin. Oke. Ini selamat pagi Nona Tin dan Nyong Utu. Ih, so dapa lia muda dan tong dua. Kalau torang bicara pariwisata, itu berarti bicara Sulut secara keseluruhan. Jadi untuk mendukung pariwisata di Sulawesi Utara, maka jalan-jalan utama di Sulut itu tolong diperhatikan. Bayangkan jalan di SBY dari Zero Point, Minut sampai di Rumah Sakit Sentra Medika, lubang kiri kanan. Iya. Coba Nona Tin dan Nyong Utu pikir. Jalan utama saja lobang-lobang, apalagi jalan yang bukan utama. Utama. Pasti lobang-lobang yang lebih parah. Semoga Pemda Sulawesi Utara bisa dengar ini, lalu ambil langkah untuk tutup lobang-lobang di jalan. Yo. Dari Alex Pande Kolongan Tetempangan. Sudah ta so pigi pi makang dari rumah makang baru di sana. Rumah makang baru. Ta so lewat itu. Ada dari Vince. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Ini kok kita mau kasih masukan buat pemerintah, khususnya kepolisian. Banyak juga tempat-tempat perjudian. Mar, kita lia kadang-kadang ada juga aparat-aparat yang pura-pura pake kous, ye, deng dorang le so dudu sama-sama. Foto, foto. Bagimana, kang? Foto dan video. Dari Vince. Nintau di kampung mana, foto dan video. Ini pagi, Baober, Owner mo antar produk dari Bitung, dabu-dabu, apa, Karo Produk PT Earth Family, 18 Kitchen, Cakalang Roa mo kase rasa, biar dunia so susah bagini, UMKM tetap maju. Maju. Oke, Utu deng Tin tunggu pemberianmu. Boleh, Utu deng Tin mo rasa. Boleh, ini mo antar. Oh, dorang mo antar. Oke, waktulah yang memisahkan kita. Mohon maaf, masih ada yang belum tabaca. Ngoni kwa so mo abis baru kirim. Terima kasih kebersamaan Anda di acara Baober. Yang so badengar dan banonton acara Baober. Yang nda dapa baca, mohon maaf. Mohon maaf, nih. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.